Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче «Ҫӑлтӑрлӑ сехет» фестивалӗн гала-концерчӗ иртрӗ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчен килнӗ ачасем хутшӑнчӗҫ. Ҫак фестиваль «Ачалӑха таврӑнар» проект шайӗнче тӑваттӑмӗш хут иртет. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, сӑвӑ калаҫҫӗ. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулин те артистсем сцена ҫинче хӑйсен профессионалсем пекех тытаҫҫӗ. Куракансене те вӗсен пултарулӑхӗ питӗ килӗшет. Ҫакна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ҫирӗплетеҫҫӗ. Фестивале кашни ҫул Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсенчен 200 ытла конкурсант хутшӑнать. Гала-концерта киличчен ҫамрӑк артистсем хӑйсен регионӗсенче сумлӑ жюри умӗнче пултарулӑхне кӑтартнӑ. Чи тивӗҫлисене суйласа илсе Шупашкарти уява янӑ. Фестивале хутшӑнакансенчен ытларахӑшӗ ача-пӑча ҫуртӗнче ӳсет. Чӑваш Ен Правительствин председателӗ Иван Моторин ҫакӑн евӗр пулӑшу тӑлӑхсен кӑмӑлне ҫӗклеме пулӑшнине палӑртрӗ. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен хӑйсен пултарулӑхне куракан умӗнче кӑтартса, ӑсталӑхне туптаса малашне эстрадӑн пысӑк сцени ҫине тухасшӑн. Тен, вӑхӑт иртсен ҫак пӗчӗк ҫӑлтӑрсем Раҫҫей е тӗнче шайӗнчи концертсене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.